Oke, assalamualaikum, berjumpa lagi. Terima kasih sudah singgah di channel ini. Hari ini kita akan membahas tentang suara knalpot dari produk WRX. Ini motornya Vixen, ini yang miliknya nih. Ya Le ya. Ini yang udah diganti Le. Apa aja Le? Koilnya udah diganti kan? Pakai apa Le? Itu Kawahara. Kawahara. Busi radium lah ya. Iya. Sadis nih suaranya nih. Coba Le, nyalain Le. Anjay. Padat ya. Boleh nih. Ini namanya Vixen minimalis ya Le ya. Jadi kalau apa? Koilnya berapa kemarin belinya? Berapa ya? Kisaran di bawah 300 lah. 300 lah ya. Untuk knalpot Le? Hah? Knalpot Knalpot kemarin 12. 12. 200. Kawahara, koil Kawahara, tutup busi juga Kawahara tadi ya. Iya, satu paket. Ya, busi radium. Ayo guys, suaranya kayak gini guys. Oke, cukup. Apa nama Facebooknya Le? Atau Instagram Le? Gak ada main sosial. Oke, terima kasih sudah singgah di channel ini. Komen dan